Hano jawen koshipaayabo yonoa botani, Jesuski aná, jakirasi itan jaskaoa baontan shinanbo, Jesuski chaniákea keoi meneabaon yorankan Jesúski ichabo janixon jawen tsomabaon pitirobomaken, Jesussen jato yoikin: —Benantaa jato rapaxkabain, jariax joinrokoyonobokanwe —jato abaini. Janoa Jesús jawen tsomabobes xaxon inatan kai, jano tsoa jiwabomano boaibaon. Jakia Jesussen jato jenebaini, kakin maetibi ronkebainai oin Jesús ronkenanai, bechibaini, chiibain koshibaini, mabestibotibianoabori boai. Jesús jikiriama, jabo rokon bebonkiri jikia maniabaon. Jesús xaxoen kaiketiitan, xaxonhanoa botokainkin, yorankan oin jato wenoijai rakin, jabo chaxonha oinnikaoma keskabo entaea jato rabana ikin, jato yosin taewaxon, betsa betsa pawen jato yosinbainaya. Janoa mabarikaya jawen tsomabo Jesús rapi boxon yoikin: —Mabarikaikiki, neno tsoa jiweabomaki, na yorankanyanen jabaon jania pitirobomaki. Jamake oramatibianoa jaomisibixon pitan, jao jaskarabain tanonbaon jato nichinriwe —akabo. Jesussen jato kemakin nemákin: —Jaskax jato amá maton jato pimakanwe —jatoa. Janoxon jawen tsomabaon yoikin: —200 día non raayai peiwen, jato misibixon tampa jao pinon bonan —akabo. Jesussen jato yokákin: —¿Jati misiman jayamenkain ointankanwe? —jatoa. Boxon ointanxon yoikin: —Meken besti misi inon bakarabe besti non jayaki —akabo. Janoxon jawen tsomabo Jesussen yonokin: —Jato ichao ake akékanwe. Jabasiki jao tsao nonbon jato yonokanwe —jatoa. Jato yonoabo jatiri xoko betsai 100 inon, jatiri xoko betsai 50 maniakeakebaonaibaon. Jesussen aná misi meken besti inon bakarabe tsomaxon, naiyaori teskanxon oinkin, pitikiri Dios kewantan, misi tonke tonke apakekin, jawen tsomabo inankin jato yonoa, ja yorankan inanbaonaibaon. Janoxon baka raberi jato inan, jari jato inan keyoabo rasi bibon yaniwai benimai pepeaibaon. Janoa ja misi meken besti inon baka rabe ja rabé jato paxkaxona, 5000 jonibaon pikin texewakanxon, ichawakin 12 koki jawen tsomabaon matawanibokiaki.